Belai hambai sari kaham tei ang joto Kerala tongnai tipra sorokno anio video ni bising tei norokno saklai renani naya norok mungsa panic mungjaknai krei gabrok jaknai mungsa krei o jagao name list paya keboni form fill up khaijakya tei keboni e-pass paya hne kwbangma borok gabrok jagai tongo kha dolai jagai tongo phiaba mungsa abahai problem korika jotono no nogo thanani bagai iko bus ni arrangement khlaijaka seat number jaka terrain kasanani bagai jotoni bagui no arrangement khlaijaka belaike hambai sini sar meborno clear message tini ano romani bagai engke tabuk jen form fill up khaijakya nogo thangna hinai rok borok bonibo thanani bagai seat number rok manbaika belaike hambai oboni bagai engkai kwbangma borok jaga jaga phone khai saharo Tribon room Ernakulam abahai palaka dogo sogui jagrok norok bo o video nai tong hangkai mungsa panic tangdi joto nogo thangnai hinai saklai rebaika o jaga form fill up khaijak ba khlaijakya name list rok sokpaya borok bo nogo thangnai hinai joto no oro bus kasana bagai bus number borok no seat number ui rjakha baksaba bus rogo kasalai tongbaika baksaba tabuk bo bus number manani bagai bus alaijak seat number manani bagai hambai jotono no sari kaham.